Saluton, mia nomo estas Frank, kaj mi verkas por Scivolemo. Mi estas Carlos, kaj produktas kaj muntas por Scivolemo. Mi estas Roĉo, kaj mi prezentas la filmetojn de Scivolemo. Ni kreis ĉi tiun kanalon por disvastigi sciencon kaj tiel helpi la Esperanta movadon. Se ankaŭ vi konsentas kun tiu misio, bonvolu aboni al la kanalo kaj disvastigi ĝin kun viaj amikoj.